Marc, erzähl, wie war der Samstag? Also, Leute, das war mega. Also jeder, der net dabei war, hat echt was verpasst. Die Halle hat gekocht, es war sauvoll und hat sau viel Spaß gemacht. Der war sauvoll. Der hat gesoffen wie ein Loch, der Assi. Das geht dich gar nix an. Erstens stimmt's net und zweitens, na und? Sehr verehrte Damen und Herren, herzlich willkommen zu Fine R.I.P. ausnahmsweise mal nicht live aus dem Proberaum. Freuen Sie sich auf Witze ohne Pointen, peinliches Schweigen und hässliche Gestalten. Viel Spaß dabei und viel Glück. Geht dich en Scheißdreck an. Geschenke haben wir gekriegt. Schaut. Wow! Wir müssen uns mal ganz lieb bedanken. Lieben, lieben Dank. Ein Wahnsinnsding. Das ist mal ein geiles Brett. Ach so, wir sollten mal noch klären, warum der Musti und der Christoph schon wieder Durchfall haben. Die hatten Schiss vor dem vielen Publikum oder so, ne? Deswegen filmen wir denen jetzt mal, was wir alles Schönes gekriegt haben. Ja. Marc, was gab's denn noch Schönes? Ben, danke für das wunderschöne Brett. Woo! Für jeden ein Nikolaus. Ich krieg Mustis und Christophs. Wieso, so Schokolade hilft doch bei Durchfall, oder? Wie war das? Ja, aber nur, wenn man da ist und sie essen kann. Ach so, stimmt, ja. Wenn man nicht da ist, hilft's ja nicht. Geschenke! Eine Kiste, eine Riesenkiste mit Schaut, seht her, ihr Leute! Captain Crunch! Ich weiß, wen das glücklich macht. Da steht drin für die fünf Bube, da steht drauf, dran, draus, für die fünf Bube. Ja. Ho, ho, ho. Now I have a machine gun. Ich muss zugeben, ich kann die Unterschriften nicht lesen. Das heißt Jasmin. Jordan. Jordan. Auch Der hat die Reißleine der Wasserbälle gezogen, meine Freunde. Oh, wie war das mit den Wasserbällen? Das war der Hammer, oder? Klasse. Die Scheißdinger kamen runter wie ein Wasserfall. Ich hab kurz Angst. Ohne Wasser. Ja, auf jeden Fall haben wir eine ganz liebe Widmung da nei geschrieben gekriegt. Das ist privat, intim und überhaupt und so. Entschuldigung. Das geht keiner was an. Dafür möchten wir uns sehr, sehr viel bedanken. Vielen Dank. Danke. Oh, Lachgummis, mein Freund. Dass wir endlich mal witzig werden in der Band. Da geht noch mehr. Saure. Oh ja, und nochmal Lachgummis. Alter. Lachgummis, Schoketten, Milka. Guck mal, hier ist ein Sticker. Einmal mit Profis arbeiten. Nur 5 Minuten, ja. Das ging mir das ganze Wochenende so. Ich muss, was ist denn das? Haargummi oder was? Haargummis? Ja. Für wen ist denn das? Naja, für mich, für wen sonst? Das Allerwichtigste. Impfstoff. Aber nur eine Flasche und dafür gibt's fünf Flaschen Bier. Die haben an mich gedacht. Meins, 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 euers. Aber ich trinke auch Bier. Scheiße für dich. Vergiss es, deine Mutter trinkt Bier. Boah, Alter, Wahnsinn. Das war ein Ultra-Konzert mit Ultra-Geschenken und es hat sich wirklich gelohnt. Und was wir auch noch geschenkt gekriegt haben, waren die Wäschtelcher von der Metzgerei. Die habt ihr nicht erwähnt. Und was haben wir noch gekriegt? Selbstgemachte Kuche mit Batman und Fine R.I.P. und so. Also wir haben ganz, ganz viel von unseren Fans geschenkt gekriegt. Richtig geil. Und wisst ihr warum? Weil Fine R.I.P. hat die geilsten Fans der Welt. So, wir brauchen noch einen schönen Spruch zum Abschied. Wir danken wie besessen dem Herrn für dieses Fressen. Amen. Ciao. W W W Punkt Palzrock Punkt D E. Haben Sie noch was zu sagen zum Abschluss? Und doch auch ein bisschen Gulli. Und du.